Narekko engka makkunrai bantu-bantui lakkainna takko mannasui sininna rede-redena nasunna, mancaji appalang manengngi narekeng Puang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiq wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi adada ma yaliqu bi kamalillah wa kama yaliqu bi kamalih. Mengawali acara ini, saya mendapat amanah dari keluarga besar, dalam hal ini orang tua mempelai laki-laki, untuk menyampaikan selamat datang, selamat bersuah di gubuk yang sangat sederhana ini dengan penuh kekeluargaan kepada pengantar mempelai wanita dari Laliseng dan seluruh keluarga besar dan undangan yang sempat hadir. Kami mewakili orang tua menyampaikan juga terima kasih penuh dengan penghargaan atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Dena sukku burane sipolo gare asenna. Narekko engka makkunrai cilalenami, degaga pasanganna, pappada ku burasa sipue'mi asenna. Apa artinya? Bahwa allebinengengnge taro bicarana Puang Allah Ta'ala ki lalenna Korangnge, taro pura onrona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajib yakkacueri sininna to melo essenna ri lebo'na tana lino iya lettu ri olona Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, de'to namalampe ceramaku. Lo mapparengkalinga manengngi sininna burane, apa makurang ladde wita burane, makkunrai maega. Bara napahangngi makkunrai, terutama botting parue. Engka seddi sahabatna Nabitta yaseng Hakim bin Abdullah. Jokka ki olona Nabitta makkutana, makkeda, "Aga kewajibakku iya ki baineku?" Bettuanna, aga kewajibanna burane lo ki bainena? Aga to appunna-punnanna makkunrai ki lakkainna? Makkeda Nabitta, "Khamsa asya'a." Limanrupai kewajibanna buranewe lokkakki benena. Cennyaki makkunraie, kumi benena. Apa mega to tau namo cennya benena lo teppunna kewajiban. Jadi, iya toni ko benena tau. Yang pertama, naseng Nabitta kewajibanna buranewe lao ri benena, bara mengkalingai botting burane, botting parue, bara napahangi botting makkunraie. Makkeda Nabitta, yang pertama kewajibanna buranewe, tut'imuha idza akala. Pappakeiwi benemu ri monri puramu mappake. Aga bettuanna? Panrei, panrei benemu ri monri puramu manre. Aga yaseng? Bettu, iya ku ipanre benewe de' namungkin berre. Tapi purai nasu. Aga bettuanna monri puramu manre, bettuanna sininna weddingnge muanre. Pasti nanre maneng tu beneta. Jaji kewajibanna pole buranewe mannasu. Kewajibanna burane mabbette bale. Kewajibanna pakengke sininna anrewe. Nah, inti baru koma, Jata makan aku deh, nala deceng. Merdeka ka matu ko lesu ka dena gelo pigau, tunggu dulu. Jaji kewajibanna buranewe pakengke sininna kebutuhan anrena bainena. Nekia narekko melo'i makkunraie, bantu lakkainna makanja. Apa makkedai Nabitta, narekko engka makkunrai bantu-bantui lakkainna takko mannasui sininna rede-redena nasunna, mancaji appalang manengngi narekeng Puang Allah Ta'ala. Agaro, apalagi ko sajingengngi nanre lakkaitta. Itu, Bu. Lolongekki appalang. Cenya bawang sempajang, cenya bawang puasa. Namo isajingemmi nanre, inasungenni bawang sininna rede-redena, uwaina nanrewe, mancaji appalang manengngi ri sesena makkunraie. Jaji taro mittanreni, asal de mona manu. Ini yang pertama. Yang kedua, kewajibanna buranewe, wataksuha idaktasaita. Pappakeiwi benemu ri monri puramu mappake, bettuanna tugasna buranewe massessa, cennya tugasna makkunrai massessa. Nekia engka haddese'na Nabitta makkeda, nigi-nigi makkunrai sessakengngi care-carena lakkainna, sininna busa-busana uwaiye mancaji appalang manengngi nennia mella doangngi ri Puang Allah Ta'ala. Naita deceng bainewe agaro. Sehingga engka haddese pura runtu makkeda, makkeda Nabitta, nigi-nigi makkunrai sessakengngi care-carena lakkainna, na karena ikhlas, dettona noko-noko, yokirengngi deceng 1000, yaddampengengngi dosana 2000 ri Puang Allah Ta'ala. Nennia yella doangengngi sininna nakenna matesso, oto Pajero, oto ras, watattana, waju baru, waju rusa, sininna nakenna matesso, mella doang maneng, mella doangngi makkunrai iyaro nancaji madeceng. Itu, Bu. Jaji tamu masessa, Bu. Sekali cennya kewajibatta, tapi lolongekki appalang. Seandainya ke bapak e hadere, ulang kena laporanni baji, Bu, insya Allah dena tu nannoko. Apa engka to makkunrai massessa mannoko moto, tapi kujajiakengngi di dena keno. Bapak Ibu sekalian, yang kemudian yang ketiga, appunna-punnanna makkunrai di lakkainna, wala tadribu wajha. Aja mupeddiriwi rupanna benemu, artinya, de'na wedding burane seddi burane nagasa benena nacciang agamaewe. Nah, iyana penting ladde ya, Pak. Apa satu minggu yang lalu, Pak, di pengadilan agama, engka koro makkunrai malolo ladde. Nappa 30 purana botting. Makkedaka, "Magaki, Bu, mantappa, waseng nappa purata botting." Makkeda, "Aga tu, gede ku mappakkuye, Ustaz. Biasa mi lakkai ternyata paremang mi pale." Maka magi sekita rupaku maka maneng he. Depa tu tite alaleku. Puraka nagasa, kaka, oh. Kongka burane mappakketuang, kade to riolo e. Asselerengngi ko ke, ko oke. Ale manengngi ko porna, moi tikko mbakna sorongettai sure lesu polana. Apa artinya? Pimmali burane pateppai lima. Makkunrai gau kessi tinaja. Iyanaro matu jadi anritti botting buranewe. Apa de sempat makkutanangi sennonna. Jadi itu tugas, Pak. Yang kemudian yang keempat, tugasna buranewe lao ri benena, wala tukabbi. Jangan melukai perasaan wanita, karena wanita itu sangat halus. Makkedai anre gurutta atau panditae, benne ipalale makkunrai mattelle. Wekka seratuki itelle ilalenna sessoe di burane, Pak. Gitu halusnya perasaan perempuan itu. De nawedding. Jadi, iyatu pale makkunrai halusu ladde perasaanna, cede-cede tersinggung si, maka perlu kata-kata yang bijak sebagai menjadi pemimpin untuk istri. Sehingga Niga onro alusu'na itu makkunraie? Engka biasa makkunrai, Pak, Bu. Tellumpuleng purana botting. Iye. Tellumpuleng purana botting, de nalo manre ko cennya de nasibawa lakkenna. Sisenna jokka massempajang, loro lakkenna di masigi e. Tappa engka Pu Imang mobbi ilo mabbaca doa. Jadi jokka mabbaca doa. Doa mani assara nengka lesu. Makkeda benena, "Lette'ni deng tanre." Apa ero benena de namelo manre, narekko de nasibawa bene lakkenna, satu piring berdua. Makkeda benena, "Deng, lette'ni manre. Lebbini 2 jam mattajekka, de ulle manre ko de to sibawa." Makkeda lakkenna, "Wendi, taddampengengka, purana manre." Makkeda benena, "We, kasi'na, bateku mattajeng napami tellumpuleng sialata, de namelo mewaka sibawa manre." Makkeda, "Puraka ndi manre." Kada, "Ko tega?" Kada, "Ki bolana Noremma." Kada, "Noremma niga?" Makkeda, "Iyaro mate lakkenna siminggu labe'e." Wai, terrini, terri benena, terri. Jempa maneng liwa'na terri. Monri mani naissengngi makkeda, agaro. Monri mani naissengngi makkeda, iyaro pale lakkekku, yobbiki Pu Imang, makkeda, "Dendi mapakkuhe, aja mutersinggung. Nobbika Pu Imang nangnge jokka mabbaca doa. Akku bolani Noremma. Iyaro Noremma pituni, simingguni matena lakkenna. Jaji yabbaca doangengngi. Jokkami manre mattampung. Dessa jokka nakkeda, "We, lakkekku, nampami tellumpuleng kasi. Okkoni bolana jandae, lokka manre." Na janda nampa siminggu jandana. Iya, akan ditutupi, Pak, ya. Apa artinya bahwa ternyata itu makkunrai sangat-sangat halus perasaannya. Jangan kau sakiti hatinya. Iya. Iya. Baik. Tapi tidak boleh jujur kalau menyakitkan. Lakkenna yo nangi jujur tapi menyinggung perasaan. Jadi namoto pada jujur, menyinggung perasaan istri, boleh belok-belok sedikit. Kade purani manre, kade pura nandi. Aja tapoi kada ki bolani Noremma. Kada bani purana manre aja namupoi. Pamakkeda itu, we, kasi'na janda siminggu nonre manre, makkeda memekka agaro. Akkeda bani taddampengekka ndi, leppaki onangi tapangkang kote leppa mobiki manre. Aja tapoi makkeda bolani Noremma. Ya, itu sekadar contoh, Bapak Ibu. Yang kemudian, yang terakhir tugasna, buranewe lokkei benena, makkeda Nabitta, "Wala tarju illa fil bait." Aja mutare benemu ki pallawangengnge, sangadinna ko bolae. Apa artinya? De nawedding isale tengnga laleng bene. Biasa tu engka to macai, la napalesso benena ko gandenna. Ko cia ko nasonro bawang ko, onro ga laleng ko lettu. Waliyadzubillah, summa na'udzubillah. Tega-tegamu saleka ki tengngana lalengnge, nanappa siminggu purata botting. Nasangka toga iko de mupaja mannoko. Taro bawang okki lalengnge. De nawedding, Pak. Jadi Nabitta makkeda, "Wala tarju fil bait, illa fil bait." Aja mutaro benemu sangadinna ko ri bolae, aja mutaro ki tengnga laleng. Itu ada dua makna. Makna pertama tadi, makna yang kedua, kewajibanna buranewe musti nausahangengngi bola benena. Iye, musti ipassadiangengngi bola benewe. Aja naki bolana matuatta monroki matteru. De nulle perengngi beneta tu kasi. Itu maksud ajaran agama kita. Bapak Ibu sekalian, yang kemudian, yang terakhir, ini di mana saja saya ceramah, saya sampaikan seperti itu karena saya anggap itu penting. Apa kue yang dikapparengngerangi botting terue, barang pedi tattambai semangatna. Jolo, loka jolo tanya, tapuji tongeng mabeneta ni, tapuji ma, tapuji. Giling terece napa lokanan ni, tite. Kita naikin di botting makkunrai, giling kita napa, tapuji mana kita, tapuji ma. Insya Allah, giling kita terece napa tanya. Alhamdulillah. Dena na to bata ko makkuniro. Apa ena ja giling ai bata ka, giling ma, insya Allah. Insya Allah. Makkeda atini laleng botting puranewe, siseko gilingngi wekka 10 kaddo macca ri dobu. De wisseng nappa je tette 3 kasi maga pina mawenni ka mase. Apa pura matoa botting paru bappa, makasih memang. Baik, ini tambah semangat Bapak Ibu sekalian. Jadi bapakku ye, maka jual tanah juga serta. Wahyu, ini juga serta. Fitriani. Ya, Fitriani. Wahyu, Wahyu, engkalingai Fitriani. Nah, makkeda Nabitta Wahyu, "At-tazwiju barakah wal waladu rahmah." Iyatu bene barakka, iyatu ana'e pammase. Jaji ko engkana beneta ceddi, Pak, engkana barakka. Ko loki paggenne dua barakkana, abbeneki genne dua. Ko lo mopi tambai paggenne tellu. Ko macinna mopi paggenne siseng eppa. Niga makkeda, akorangngi tenne iya. Niki tunggu dulu. Yekko ciako malaso lummu monri asa, pakkitammu monri awa, monri awa lummu, paggenneni dua. Nappammu. Jadi mamadeni satu. Niki ko mampuki boleh, agama menganjurkan seperti itu. Baik, jadi Wahyu, at-tazwiju barakah, istri itu adalah barakah. Jadi Fitriani itu adalah barakah. Nakiring Puang Allah Taala lokka kiring di, jadi warakka temmalere, barakka ampi kale, iyanatu Fitriani nawerengi Puang Allah Taala. Tadi jam berapa saya sadari akad nikah 100% barakka e salakka maneng kidi. Jagalah berkah itu, insya Allah keberkahan hidup kita masa akan datang akan terjadi seperti itu dan tercipta seperti itu. Jadi anennengi barakka e, niga barakka Fitriani itu. Yang kedua, yang dimaksud at-tazwiju barakah, iyatu benewe barakka, bettuanna ada, narekko meloki majjulekka appang-appang baja nasangadi sappai pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, aja lalo nengka namattokeng ati, seddi mani bawang iyanaritu Fitriani. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, yekko makkumanettu kita dampengekka iyahe. Yekko burane anatta namakkumanettuki. Yekko pura matterima gaji anatta tongka di na aja tatersinggung narekko benena tappa naleng perintah agama. Jaji Wahyu, narekko engka dita matu ndi, de'na gaga makkunrai ri yawana langi e lebo'na tanae sitinaja tarimai duitta kecuali Fitriani bawang mattungkereng. Iyaro tomatoatta purani nasoro lopi-lopi. Apa mega toto tomatoa, tapi degaga kumanye, degaga kumanye, degaga kumanye falatta, degaga. Kumanye kumabila. Ko kumanye Wajo degaga. Tapi ku Sulawesi Selatan biasa engka makkoro. Matua mangoa. Cing, cing. Purani napabbene anakna alena mau perlu terima gajinna. Malaung. Ya kan begitu, tidak boleh. Angkana benena tauwe. Benena na wajib terimai. Itu yang dimaksud tazwiju barakah. Yang ketiga, yang dimaksud tazwiju barakah, tawana to Fitriani, Fitriani. Fitriani. At-tazwiju barakah, iyaro idi barakah kidi. Jadi baja na sangadi ko naponciki dui. De Wahyu ta. Aja na teppedina takkatenni. Kedendi Fitriani engka di kucedde. Kede siaga de Wahyu. Kede detto na mega tapi engka tu jutana. Tappakkatenni memanni lollong lima, aja mallappessangngi, gelengkengngi. Aga dibaca kedeki, "Alhamdulillahirabbil alamin." Ibau toni limanna lakketta. Jaji tukko ibau limanna lakketta, lolongengki appalang. De bawang, engka to makkurini nabau limanna lakkena, ko engka duina, ko de gaga dina, ayo ti mamajama-jama pada semua. Woi, makkunrai bagai. Tanranna tania to palatta, tania to tolalliseng, tapi to Wajo. Iya. Jadi ko assalengka kesempatan majama-jama ki lakketta, muli manna loloki appalang. Jangankan iya muli manna, Pak. Bu, Bu, kenapa engka Bu, Bu? Engka hadis ubaca berdiri riolo, makkeda, nigi-nigi makkunrai ipatoppoki lima ki lakkenna, kutoha onro toppokenna, ajana ni bahasa alusunna nabitta ye. Nigi-nigi orowane patoppoi limanna, kutoppokenna ko benena. Ajani teppu apa napahanganna nanae. Bahasa halus ye. Ulangi. Nigi-nigi orowane makkunrai ipatoppoki limanna ki lakkenna tegi-tegi monro. Mali makkeda, "Aja mupatoppo limammu alai, madosaki." Akkeda bawanni, "Iko mani bawa gangka cau mupatoppoi makkeda." Lolongekki appalang, 70 malaika, 70 malaika turu pole riase. Mella duangengngi to engkewe, jejje'i limanna lakkenna makkeda, "Ajana mupatoppoi ko parellui." Nah, selesai. Bagoro. Lolongekki appalang 70 malaika. Nekkia, makkeda Nabitta, sebalikna, narekko engka makkunrai patoppoki lima tappa nasoro lakke limanna lakkenna, na dettona matekko, dettona cakkaruddu. Ya, pale ku cakkaruddu ki akkeda bani, iko mani bawang, ya, dena urusuki, bukan matinro. Apa ko bani selesai? Daripada mangaru, mangaru, mattola, mattola, memang nak matoi, memang nak repot matoi, pada-padamu. Jadi inilah ajaran agama kita. Sampai-sampai hadirin yang dimuliakan oleh Allah, tadi saya katakan, ini yang saya tutup ceramahku. Lima hakna makkunraie, kewajibanna orowanewe, tetapi iye magai wettue. Apa tugasna itu makkunraie dua mi, Bu, Bu. Tengkalinga iye dua mi tugasna makkunraie. Mattarana anak, nennia yattaroi anak. Ini ro tugasna. Dega laingnge. Nekia, narekko engka makkunrai, tulungi lakkenna sibawa madeceng, natulungi lakkenna sessakeng care-carena, natulungi lakkenna mannasungengngi, natulungi lakkenna mebburengngi wepella, mappammula rede-redena uwaina, gangka kacana, gangka seru'na, mella doang maneng lao ri Puang Allah Taala, amala madeceng talolongeng, tabbuni banti lakketta lolongekki appalang cennia percuma. Itu Nabitta makkeda. Oleh karenanya, Bapak Ibu sekalian, melalui kesempatan ini, seorang istri yang meladeni suaminya dengan baik, maka pada detik itu 70 malaikat yang turun dari langit mendoakan istri itu dengan doa keselamatan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada berkahnya kepada kedua mempelai dan seluruh pengantar dan seluruh keluarga besar mempelai laki-laki dan seluruh undangan semua tetangga Letolan. Sekali lagi, terima kasih atas kehadiran dan permohonan maaf atas segala kekurangan saya. Saya adalah Muhammad Tahir Usman dan saya adalah manusia biasa. Semua apa yang saya katakan salah, itu adalah tanggung jawab Tahir Usman, dan semua yang benar itu pasti datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sejak awal saya berniat untuk karena Allah, semoga kehadiran kita semua di sini memberikan berkah dan doa restu kepada kedua mempelai yang pada akhirnya menjadi rumah tangga yang mawaddah warahmah, penuh ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, saya tutup acara ini dengan pembacaan doa. Iya baca paddoangenna Bapak Ibu, idi maneng mappattarimangngi, karena yakinga iterima maneng paddoangetta ri Puang Allah Ta'ala, karena termasuk kita malebbi manekki, kita madeceng manekki, apalagi pura yaddampengeng dosata undang ri Puang Allah Ta'ala. Baik, kita mulai, terutama bottingnge, kedaki amin, pattarimangngi Puang Allah Ta'ala. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا الله، يا رحمن، يا رحيم. ارحمنا في الدنيا والآخرة. اللهم أصلح بيننا وألف بين قلوبنا ولا تجعلنا للذين آمنوا يا رب. ربنا هب لنا من أزواجنا. Ya Allah, demi kebesaran-Mu, jadikanlah istri-istri yang hadir di tempat ini, terutama istri pengantin baru, jadikanlah istri yang terbaik untuk suaminya, dan jadikanlah seluruh suami-suami yang hadir di tempat ini menjadi suami yang terbaik untuk istrinya. Ya Allah, ya Rabb, aku mohon kepadamu, jika seandainya nanti Engkau menitipkan anak kepada kedua pengantin baru ini, maka berikanlah anak qurrata a'yunin, narekko natangngai macekke pakkitanna tenna peneddinna Puang. Aja lalo kasi tawerengngi anak matti, narekko natangngai macella'ni matanna, masussa peneddinna, cemmengkalinga pangaja pura ritu pajajianna. Waj'alna lil muttaqina imama, pancajiwi anakna matti wija-wijanna mancaji pemimpin terbaik kepada umat manusia masa akan datang. Amin ya rabbal alamin. Amin. Barakallah wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Podo bare Puang Allah Ta'ala pabbarakka ko iya dua botting parue. Dan iya sibawa ko Puang Allah Ta'ala decengngi iya dua. Kotokko tengngana decengngi nalebbu Puang Allah Ta'ala. Mumadeceng mannennungeng, mupaccete dua pajajiammu wali-wali, tomatoammu, mertuamu, kedudukannya sama, dan seluruh orang yang sempat hadir pada kesempatan ini. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Amin. Terima kasih, billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.